Wane ngudjo nguhwambiyo ya ibna Adam. Ebo mwanadamu. Napveza ritimize waili wabaki wanu ndjo amba ze habari zahatru za wa Komori. يا ابن آدم، بالأمس كنت على ظهرها ماشيا، واليوم أصبحت في بطنها مضطجعا. Ideka nguhwambiyo, e mwanadamu. Djana na juzi na juzi na mwaha djana na 1 an, 2 ans, huka ho dju mwa ye ardhwi. Tu es sur la terre là. Huka uzunguliya no ufanya zo wandzao na mapozi na ufatani na udiwaza. Leo, ngawe ho mbani mwe ardhwi. Leo kutsi pvo dju mwe ardhwi. Leo ngawe ho mbani mwe ardhwi. Leo c'est pas sur la terre. Aujourd'hui c'est dedans de la terre. Dedans. Ideka nguhwambiyo. بالأمس. بالأمس كنت على ظهرها مضحكا، واليوم أصبحت في بطنها باكيا. Djana duniani, hudotse hawetsesha wandru. Kamndru hamba ndrongo za Mungu kumtsesha, namnilawe. Nadja nanyi, tsi nadja nanyi. Huwatsesheya, huno mwanamshe apvamba nguo. Nindjatsuwa, nindjatsuwa. E mabwibwi ya ndrabo, ze nguo za nkudi, mabwibwi ya djau, kandu za nkudi. Uono mdru ngu swali hudo mtsesheya swala za ndrabo, namkayi honeze swala za hanyu. Ya ukazimiha hamare, ya utejindi, uka udo tsesha wandru. Leo, ngodjo lila hata. Leo, ngodjo djililiya, matsozi ya damu. Ze ntseho zisi. Utsehe iho duniani leo. Matsozi ya damu. Ideka nguhwambiyo wakati ula usa ulaziwa. Leo, matsozi ya damu. Ngodjo lila pvanu hata ngodjo ona. Lindo wandru wa ufini yapvo wote. Lindo wandru wa wakazele kafu wone. So linda ufini wa wone. Ngodjo one djoka ulila pvala basi. Nguhwambiyo le troisième, ndele kalima la raru, nguhwambiyo. يا ابن آدم، يا ابن آدم. بالأمس كنت على ظهرها عاصيا، واليوم صرت في بطنها نادما. E mwanadamu, juzi na djana duniani maesha yaho, huka udjo motso mba kufuru na ufanya madhambi na ufanya nayi. Hwambilwa utubiye hata uharaya. Hwambilwa ustaghfiru hata kudja rarantsi hodi ya wandru uhara, kudja rarantsi inyo uhara, uhara, kudja raswali uhara. Ngodjo regretter maesha, ngodjo ona. O wandru wala wa upoteza duniani, wa ubabaisa. Basi ngodjo ona. Na linde rione djuka udja ula uliye leo. Leo ngodjo regretter maesha yaho pvanu. Leo ngodjo djilaumu pvanu. الملك الخامس. Ideka wa tsanu wa mwiso randzo ritimizi ridjo harimwa ye hatwari ne danger. Ikao wa Komori ne Komori ngo harimwa danger, ridjo harimwa nukta ya pvasa. Basi ideka wa tsanu, le cinquième ange, يأتيه إذا سوي عليه التراب، سويت عليه التراب. Ideka wa tsanu ye hudja, eka mdru asa finiwa le kafu, le dongo lifiniwa, wandru wasa wafiniha, reka waholeleya madji, ngodjuho, reka kudja holelewa madji, ngodjuho, tsi mpaka madji. Usidjofikiri uka, eba le madji yale eka kadja holelewa, ila reka uholelewa, reka kudja holelewa, ngodjuho ra hwandza ra kudjandza. Ha, ye roho yaho ni mahala iliyo ngedjao. Reka we mdru mwema roho ikaho mbinguni ho, ngeredjeziwa. Reka we mdru mwi ye roho yaho ngiyo ho mayinguni hula hata idjuhamo, ngeredjezi. We finiwa le kafu. Raha ndru kwadja déplacer. Mdru ishiya ze ngao zaho wandru wadziha mdru. Mdru udjuwa wandru walo ho kaburi djuwe ndo zao. Mdru wadjuwa. Ngodjo djuwa wandru wakahudziha. Ngodjuho raha wandru wedja déplacer wa kaburi dju. Husa hudjuwa hukantsi. Ye roho isa idja ho kaburini raha wedja déplacer. Basa hata udjo ufiniwa le kafu raha ndru kwadjenda za ngo pvala, ngwatsungo hombela dua Mungu djao, ya Allah, Mungu msamihi, ngo pvala ra kwadja roha. Ideka wa tsanu ngudjo, le cinquième ange. Eka hadja, yapvo basi, hazahe, yisa wakati wa malakula, wakati wa Munkar wa Nakir ndo wadjundjia. Ideka wa tsanu ngutimiza mission yahe malaika wa tsanu, wakati yo Munkar wa Nakir, nge wadjo wahuzisa maswali. Eya humba ndopvi ufanya ndjema kudja, dja huzisa maswali mtrume waho ndopvi. Yo malaku, Munkar wa, autre chose. Wanu cinq anges. Basi cinquième ngudjo ngodjo, uka ufiniwa. Nguhwambiyo makalima mararu. Ngwambo يا ابن آدم, ebo mwanadamu. يا ابن آدم, ebo mwanadamu. هذا البيت له بابان. Mwanadamu bo mwanadamu. Ye nyumba wasa watrilwa iho wafinihwa iho apvasa wasa waredjezwe roho. Buwe matso angalie. فيه بابان. Ngapvo milango mili, deux portes. باب إلى الجنة. Ngapvo mlango wa henda mbepvoni. وباب إلى النار. Ngapvo mlango wa henda mndroni. Izo watuma, ngodjo buliwa mlango mdzima, apvo tsi hale apvo. Ika utumu ndjema, ngodjo bulwa wo mlango wa he mbepvo. Ngodjo ona ze raha zaho kaburini yo. Ika hutumu mbi kudja tubia wastaghfiru wafanya ndjema, ngodjo bulwa wo mlango wa ho mndro ne le baya ne adhabu. Izo, izo watuma, ndizo udjo hundra. هذا البيت, e nyumba yenu, yona milango mili basi. Ketsina wasa. Mlango wa mbepvo na mlango wa mndro. Izo watuma, ngodjo bulwa mdzima apvo. Tsodjilindia, izo watuma, ndizo wafanya, ngodjo bulwa mdzima apvo. الكلمة الثانية, le kalima la pvili la heda ika ngo hwambiyo. يا ابن آدم, e bo mwanadamu. هذا البيت بيت الظلمة. إما لك نور من الأعمال الصالحة. E nyumba iyo yona gidza. Shidza kapvatsi visite. Mbaba kana udjo visite mdzadze waho mwana, basi fini. Visite zisa, iyo nyumba ya gidza. Ze ndjema zahaho, nde zidjo uhunishiya uke harimwa mwenje. Neke hubala ndjema, sino ngodjo baki harimwa le gidza ilo. يا ابن آدم، هذا البيت بيت الظلمة. هذا البيت بيت الظلمة. Inde nyumba ya shidza, na gidza shidza. Bonnes actions, alhamdulillah, tu vas gagner lumière. Ka utumu ndjema, ufanya ndjema, uri Mungu, utubia, ustaghfir, udjo hundra mwenje uhunishiyo harimwa le kaburi ilo. Sha eka kudja tuma ndjema, le gidza ilo ngodjo ona tabu. Ngodjo ona ndziro harimwa le tabu iyo. Le kalima la raru ngo hwambiyo, يا ابن آدم. E bo mwanadamu, bo mwanadamu. يا ابن آدم. E bo mwanadamu, bo mwanadamu. هذا البيت. E nyumba yinu فيه عقارب. Ngapvo serpent ndziro zilo ho kaburini yo. Sha izo zandaliwa wandru watsukandza waswali. No wandru watsukandza waishiye Mungu. Watsukandza waishiye darasa. Watsukandza waishiye mawaidha. Wakaudeya wandru bure na upvandru sheo na ukalia na usijini wandru. Neke hubala ibada na swala. Ili Mungu yahuhifadhi. Basi ze ibada zahaho nde zidjo uziya ze adhabu izo. Edeka ngwambiyo, ze ibada izo nde zidjo udja ziuhifadhi. Dje namna Mtrume Muhammad sallama yazamba, ye swala ngedjawo côté droite. Ye swala ngedjawo hitswani, idje ikandze. Nde swala. Ze adhabu zila kazina udjwa zindjiye. Ye nyoha, ikenda udjwa indjiye. Eka ze kabrini, ze adhabu, ngazandzo zidje ne malaika wa adhabu, kwana udjwa wandjiye. Ngwandjo ndaho. Pvoko eze ibada zo udja zizingiza mndru, yamba Mtrume. Ye swala ngedjo harimwa sha hitswa iziya. Ye nyoha ibala mbiyo ngandzo indjo kaburini. Ye malaika wahe zabani wako wadhibu mndru ngwandzo wadje. Wadja waheleleya ye. Wayadokaza wausa pvontsi ye sujudi yamba, سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. Kudja pvira pvo itswa djumanu, jamais. Mi nde swala, tsidja tsika udja ni mprotéger. Ye adhabu, ne ze nyoha, ne ze cobra, ne malaika wahe ze adhabu. Ngwadjo ye côté, ngwadjo côté droite, ngwadjo côté droite. Ngwandzo wapvire. Ye swadaka waka udotowa. Ye swadaka waka udotowa. Utowa 100 euros, usaidia mwananyaho swadaka, usaidia ndrongo za kheri, usaidia mndru wa dini, utowa 25 euros, umsaidia, utowa 50, usaidia msihiri, usaidia madrasa, usaidia mndru maskini, usaidia mndru wa kheri, usaidia, ye swadaka, ngedjo wa côté droite. Ye ze adhabu ne ze nyoha zidje côté, ngazandzo zipvire. Ngaripviro yuhu, wambiro na, de côté inu, ba hula karidjadjwa rapvira, ye swala irizi, udja, dahu, mi nde swadaka yahe. Ye uduwaza ka Mtrume hamba, الصدقة جنة. Swadaka inu protection. Lazima nidje nimprotège. الصدقة جنة. Mtrume hamba swadaka inu protection. Lazima nimprotège. Ngopviro nda, ndapvanu, jamais. Tsaha undrwadji. Ye swadaka idje côté droite himi. Ze mali yazitowa swadaka zihimi, ze mali. Haina mapesa towa swadaka zihimi, zimdéfendre. وتأتي العذاب. Ye adhabu ngedjawo ye côté gauche. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا، سبحان الله. Ye zaka yahahe idja, ye kote idja yimdafi. Ye zaka idja. Kwatsudjupvira. Haya, ze adhabu zidja ho minduni ngazandzo zipvire. Hadja hundru ye amru bil maruf wa nahyu anil munkar. Ze ndjema ndo haamrisha, ze mbi ndo haraza, haesheleza mwananya, hapartager mwananya darasa ya video. Mwana ngapvo darasa tsiyo, hamwishe, tsabu hari mndru aswali. Hawono video ya darasa, hapartager mwananya, yamamrishe ndjema, hapartager mwananya, yamharaze mbi, hawono mwananya bo fi ntsi ndjema, bo mwana ntsi ndjema, mwana mshe ha ntsi ndjema, bo mdzadze, yaani, ye uhesheleze mwananya, ye handza ndrongo za hweshelezana, ndrongo za kheri na uamrisha ndjema. Ye heni amri yado amrisha ndjema, ze ndrongo yado shelezo wandru pia, zidja ho minduni zidja zihimi. Ye adhabu ne malaika ne ze nyoha ne ze serpent zidja, kazitsudjupvira. Zo Mtrume swalla sallam harambiya ukana mndru mwema za ibada zahe, zo tsodja zimprote ngudjo normal, katsudja na uhara. Ngudjo na uhara zabari, wako ngawe normal. Kapvatsi nyoha yandja hula. Kapvatsi malaika wa adhabu wandja hula. Ngudjo normal. Edeka ngudjo normal na sura normal kutsi mhara. Katila nguhambiye man rabbuka. Ngodjibu normal. Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu nde yaniumba. Ye mtrume waho Muhammadu nabii. Ye dini yaho ndo Usilamu. Wananyaho ndo Waislamu. Eh, mes frères, c'est musulman, alhamdulillah, c'est le musulman, c'est alhamdulillah, ndo wanama. Wakati la Mwenyezi Mungu, sadaqa abdi. Ye mndru mwangu amba kweli, wo mndru wa kheri, wo mndru wa ibada, wo mndru wa kheri. Haya, na mumbuliye ze neema za mbepvoni, mumradjisize. Le kaburi lo mumtowe harimwa usamivu, haya, na mumradjise. Yatsilale yapvo na mradjise, alele mradjise, le kaburi na mlibuwe. Subhanallah. La ilaha illa Allah. Watukufu wa kheri, tsibakisha na 10 minutes. Narindjiyo harimwa ye nukta. Tsibakisha na 10 minutes. Attachez vos ceintures. Attachez vos ceintures. Namtriye ze ceinture, ba tsikandza ntrendeze nimwesheleze ze neema utungu. Ngeni mwambiyeni uka Komori no Wakomori ngwao harimwa danger. Rwalo hondani, rwalo pvondze. Zabari ndrini walo harimwa danger bo fundi. Ewa Komori ne Komori ngwao harimwa danger namnadje. Komori ngwao harimwa danger, ne Komori ngwao harimwa danger, très danger. Ika nganyi tayari ngodjo utape harimwa j'aime. Pveza utape harimwa j'aime bleu, rouge, ili nidjuwe kamsa nganyi tayari. Pvatsina ukati tsehe, uka leo kapvatsi za utseha. Leo tsi ndrongo za utseha wala ndrini. Ngodjo utape harimwa j'aime ne bleu wonese uka bo fundi ngasi pvanu. Bismillahi, ze 10 minutes zabaki, eshelee magharibi ba katsi hule bo fundi. Eshelee magharibi. Ewa Komori ngwao harimwa danger ndayipvi. Ngani uniko ze hadithi za Mtrume, nihwambiye danger ewe Komori iliyo. Ngamuniko hadithi ndraru basi. Hadithi ndraru na aya ndzima. Nihwambiye e danger yarema ye Komori no Wakomori, ro walo pvondze, ro walo ndani. E hadithi ya mwando, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo. Ishila ze hadithi zinu, nihwambiye danger. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo harimwa hadithi yarengwa ni Imamul Bukhari. Hadithi rawahul Bukhari. Sahih, four. Ishiyo sha Bukhari. Ye hadithi irengwa ni swahaba wambwao Abdullah ibn Amru ibn al-As. Hayirenge na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo harimwa hadithi ya ukana: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا. Mnyezi Mungu, yeka towa ye ilmu ne dini, yeka itowa ilmu ya humsu ne dini no Usilamu. Yeka utowa hama mba hindru mndru ya, hama mndru ya pvanguwa ya itowa. La. Eka Mnyezi Mungu ngwandzo yatowe dini mahala, yatowe ilimu, ndrongo za dini, yazitowe mahala. Basi Mungu eka tsotowa saa ndzima, hama mndru yarenga nguo yatowa. Sha ye hitowa dje? Inama Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yantazahu, ye hitowa biqabdi al-ulama. Ye urenga, ye handisa, urenga ze roho zahe mafundi, ne maulama iwasoma ye dini, waisomesa wo wakauyeleza, Mungu yandisa urenga ze roho zahao. Wabaki owajinga, owajinga wabaki, wado amba mswalata, owajinga wabaki, wado amba ndrongo zitso harimwa watsu, yaani ndrongo za tswangamiza wandru, ndrongo za maesha na indrini, ye dini itolwa direct. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo harimwa ye hadithi iyo. Uka pvo ubaki wajinga. Ya wafundi wasa wako baki, nda wala pvo kotso dunga siasa. Mafundi wako baki, owendji wotso dunga siasa. Na dunia, na mapesa, na la vie, na poste. E mafundi wa kweli, basi Mungu etso andiso warenga. Mnyezi Mungu etso andiso towe mafundi. Eka Mnyezi Mungu andiso towe maulama ino wanazioni. Basi yapvo ngeonesa uka Mnyezi Mungu hasa ngupveho baya mahala. Hasa ngutowo ye dini mahala. Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani, harimwa Suratu Ra'd. Hamba, أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. Eka mtsuona ukaya ardhwi sihipvunguza, sihwi diminuer. Mujahidi harimwa tafsiri al-Qur'ani wo mnashioni wahe maswahaba. Haka utafsiri hamba, enamna ye ardhwi ika upvunguza, ndeka wono maulama ingwafao, wanazioni wa dini wasomesa we dini, eka wono ngwafao, yapvo Mungu ngwangamizo yentsi. Yapvo entsi ngendo yangamie. Yapvo mahala ngohondo hwangamie. Yapvo ilmu ngendo ya ze radio zitsodo amba mswalata. Apvo wakati yo ze darasa. Wala wadjoka ubaki wendji, beaucoup. Apvo eka pvado baki mafundi wa kweli ngudjoka washashi, deux, trois, quatre, cinq. Sho wadunga pvo tsodjoka mafundi wa siasa na politiki na mswalata na ushi na batani. Haizo e Komori ngiyo harimwa danger. E Komori ngiyo harimwa danger. No wa Komori ngo harimwa danger. Ye Komori igabili mabaya madziro ekaya wandru kwadjatubia wastaghfir. Ye Komori ngiyo harimwa danger. Ngaridjo wona ze danger mtrume azivumbua, ngaridjo uziwona apvo. Enda zipvi, tulia be mdjoka uhambia. Ngamdjo unambia zo eka déjà sa zidja Komori au kazidjadja. Eka sa zihundro wa Komori, walo Komori no walo pvondze, ro walo Farantsa, ro walo Komori. Ngamdjo unambia bo fundi zidja. Handza mdjo usome hadithi. Ngamdjo ka humsomeni hadithi tsi hali yao. Sha mwandzo nihwambie randzi. Ngani huwazizo uone e aya ne hadithi uka c'est fini déjà Komori ngasi harimwa danger. Harimwa 3 ans, 3 ans. Ye maulama ine mafundi wa dini hata mashababi wasa ngwendao. Kwatsuko ufa. Bo fundi ene mruge no usiku wahe, ene mruge no usiku wahe. Sha eka wone mafundi ngwendao. Yapvo djuwa ko mahala iho apvo basi, Mnyezi Mungu hasa hausiu. Djuwa karo Mnyezi Mungu hasa hausiu, hasa ngutowo ye ilmu, hasa ngutowo ye dini o mahala, hasa ngutowo. Harimwa 3 ans, niwazize mafundi wa Komori wahafa harimwa 3 ans. Uniwazize o washamfu no wafisidifu wahafa, niwazize. Niwazize maministri harimwa 3 ans wahafa. Kuna uhundra hata mdzima. Niwazize maministri, madhwalimu, wadhulumu yentsi, wahafa mwa 3 ans. Niwazize wanga, niwazize un, deux, trois, madéputé, wadhulumu yentsi wala riba. Niwazize maprezida, wa maprezida, harimwa ze 3 ans zinu. Niwazize 3 ans, niwazize maprezida wa Komori, wahafa harimwa ze 3 ans. Maprezida wadhulumu yentsi wangamize ntsi, niwazize, ngo wanga, kapvatsi. Niwazize wala madhwamana wa ufisidifu watrendea o ulesbienne, wahafa madhwamana, raha. Madhwamana watrendea o ulesbienne Komori, nambiye, wanga wahafa, wanga, niwazize, jamais. Niwazize wandru watrendea kaumu Lutwi Komori, wandru watrendea ze twabiya mbi, madhwamana, watrendea ze kaumu Lutwi. Wanaume na wanaume wadjulwa uka wande madhwamana watrendea. Ha ze gurupu za hu kaumu Lutwi ne ze twabiya mbi no uchafu. Niwazize wararu mazefu wahe kaumu Lutwi wahafa maha miraru, niwazize. Uone, jamais. Kuna uona un, deux, trois, quatre. Uono wanazioni wa dini wasomesa we dini o wahafa harimwa 3 ans. Mnyezi Mungu déjà yo alerte très dangereux. Komori ngiyo harimwa danger. No wa Komori ngasi harimwa danger. Mungu hasa handiso towa ye ilmu, handiso towa ye dini harimwa yentsi, o ushamfu ndo ubakiyo, ubaki. Ndo ushamfu no ufisidifu. Ndo ubakiyo. Ngamhuwazizo harimwa 3 ans, basi. Mtwaza 2 ans, 2 ans basi. Ngamhuwazizo handisa handani, 3 ans. Fundi Mohamed Bakri Muallim, ho mdjini Maweni ya Mbude, ngasina 2 ans, ngamhuwazizo 2 ans. Niwazize 2 ans, ngamhuwazizo 2 ans, maha mili, 2 ans, 3 ans basi. Niwazize maulama iwaka usomesa dini na utowa ze darasa wesomeso wanadamu. Harimwa 3 ans, fundi Mohamed Bakri Muallim ho mdjini Maweni ya Mbude. Hafariki. Wo kadjaka mndru mbaye, kadjaka mndru mbaye. Wo mndru yaka jeune. Mndru jeune wa 40, 45 ans. Mohamed Bakri Muallim. Yaka usomesa ye hutubu ze djumwa harimwa Mbude kamili ye hutubu. Ho misirini ye yaka usome Qur'ani, na utowa ze kaswida, yeleza ze kaswida zahahe, yaka jeune, kadjaka mndru mbaba. Mohamed Bakri Shamasi ho Mbeni. Mohamed Bakri Shamasi ho Mbeni. Kadjaka mndru mbaba, haka jeune, yaka usoma Qur'ani ndro, harimwa dunia, yesoma Qur'an, yesoma yeleze haram, henda hu hafu, direct hafu, ngasina maha miraru, maha mili, Mohamed Bakri Shamasi, ho Mbeni, jeune, hafu, hendzahe. Tukufu esheleye, ngamdjoni samihi, nirende djiba bititi, wala, ngamdjoni samihi, ba bititi, ngamdjoni samihi, mna seconde. Haya. Yani, namni, bismillah. Fumesa na uranda enge daho, bismillah. Harumwa mna mtiti, mna muda mtiti wa mame, hasa hendzahe. Ni wazize. Ongo wendji, sha mdjo waziza. Washili mi ngamdjo wendji, washili. Wahafa, wendza hata mashababi, mafundi mashababi. Fundi Ahmada, mi nganimdjo, fundi Ahmada somo Misri, somo Egypte. Fundi Ahmada somo Egypte, hadja motro, jweni, hadja do somesa, hendzahe, hasa hendzahe. Mi ngamdjo wendji, harumwa mabavu pia. Haina mndru ngudjuwe mafundi o midjini hao ne mabavu yahao, ngudjo ni waziza. Haya, ridja apvo, baanda apvo, ridja randisa ndini. Fundi Mmadi Islam, fundi Mmadi Islam, Muhammad Islam, ho mfuhoda hupvini, ho usi.